Cúdu guruf or ikká saiyóre boi táile noóibo. Fottí ekzonottú jihátor moidanot lama foribó. Noóile ekkán hotá monot raikkó, sára zibon dec sára táa foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Audience bái ókkol beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así onorár dua borote. Onorálla hás gorí aijja ekkán bicí zoruri news loi házir óiyi bái, buijjó né diya. Ar ekká request táke bái ókkol, onorá no thaniyóre last foijjonto fúniba news yián. Bicí zoruri news, hás gorí bái, buijjó né diya. Éilla Bangladecor mutallek óibo, yá bade Arkanor mutallek óibo bái, buijjó né diya. Yá bade Bormar mani Mogor mutallek, maik bái engori mani mara hádde mutallek. Onorá video beggúne fúni saiba bái, buijjó né diya. Aijjar bicí cúndor ze bála news, alhamdulillah. Onorá ki goríba de bái ókkol, video gom laile like goríban, video mazé onorá comment goittó no fare bái, buijjó né diya. Kiyólla hoilé bái ókkol, like kiyólla comment goittó hoidde añí. Onorá zodi like comment goródde óile video ibá aró YouTube mani bicí bicí share goríbo bái, buijjó né diya, onorálla buli hoidde. Onorá faille aró yián goríban de, video fúniba de, oinno dusra group fador mazé onorá video share goríban buli acá gorí raí. Onorá tóile news san dóle fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Disembor 2025, yián de asé kessú hóbor uthi aiccé, kessú Telegramor hóbor ar kessú de asé Mondo Daily Newsor hóbor. Onoráre de asé baiththá gorí hoói di. Toi foila sátor mazé Mondo Daily Newsor mazé lekédde, ARSA de asé Mondor uttore, ziyán niki Cicuan Diya asé. Cicuan Diya hoilé ki mani hawa, Cuan mani diya. Toi hawar diya. Toi añára zendilla lekí endilla hoidde ere onoráre. Toi yiánor mazé de asé, de asé ekkán gáñthire Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoiyóre Gonzin lekké. MDN, Disembor 13 tarík 2025or hóbor. Arkanor Mondu cóoror uttore ziyán niki Cicuan Diya asé, yiánor mazé zibá zalem Mog bagi asé, ítarar de asé ekkán gáñthire Arakan Rohingya Salvation Army ye de asé maijjé en hoiyóre MDN zibá niki media, Mondo Daily News eriya, íbar mazé farella decitta uggúa manúice hóbororé tahkik gorí, sóiyi gorí report diyé en hoiyóre lekké, ar tepiyo goijjé hoddé eriya. Te aró lekédde ki, Disemboror 13 taríkor din beinna 1:15 bazé óite cúru gorí, ziyán niki Cicuan Diya asé, hawar diya, yiánor mazé er gáñthire de asé Arakan Rohingya Salvation Army ye lagatar de asé aiyóre maijjé hoddé eriya. Te yiánor mazé de asé duní torfóttu mukabela cúru óiye hoiyóre lekké. Toi abar lekédde, hodé larái ibá de asé beinna 1:15 bazé óite cúru óiye, 7:30 bazé tokriban ekká thaim de eriya. Toi laráir mazé de asé duní torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar, cóñço cóñço hátiyar ókkol becá bicí maijjé. Endilla aró hoódde ki RPG zibá niki asé, ibá loiyóre de asé maijjé, íbar abasó de asé fúna giyé. Te hoiyóre lekké bicí lamba gorí. Toi yiánoré de asé Bangladecor Ukiya News, Teknaf News, inor mazé de asé onorá video ókkol dekór. Bangladeci manúic ókkol de asé fara sári zargói de, gulir abasolla tái no farer, guli foribó inor dhoóre. Hoto dóilla kaháni ókkol banadde onorá fúnor, inor babote lekké newsottú. Toi hóbor yiánoré de asé, endilla Narenjara zibá niki asé, ibár mazé yó Mog bagir zibá media asé, ibár mazé yó tuli ainné. Endilla aró de asé military Telegram channelor mazé yó tuillé. Yiánolla buli onoráre hoó zadde, hás gorí. Toi yar de asé Arakan Rohingya Salvation Armyttú de asé official honó dhákottu tuillé de yián nái. Toi endilla aró kessú kessú video ókkol niyeliyóre aiyér de dahá zar, ARA r video ókkol niyeli aiyér. Dhoilla bodhoilla onorá dekór. Toi mor báiyain, dua goríba hás gorí. Toi criticize no goríba ze honó uggúa party re. Ar de asé attack no goríba, yián cúndor noór. Toi bage hámla goré dé, mukabela goré dé, cíyari goré dé, uzon no de, abas no de. Goin fanit mas foijjé hoó de, endilla goríyore ham goré de. Toi yíanor mazé onora buzí faribá, buzíbolla kucíc goró. Toi ar dase dusára nomboror mazé ite endilla gorér, ite endilla gorér, en hoiyóre dase Allar waste attack no goríba. Ar ze manúiccúne niki ehón bála bála hotá ókkol hoói hoiyóre dase, fotowa ókkol, hotá ókkol hoói hoói aiyér, manúic une age ki goijjíl de yían báfiba. Endilla manúicor abas ókkol loiyóre, ze manúic niki yar age Arakan Rohingya Salvation Army re lenda funda ói galali goijjé, lenda funda gorí social media mazé beizzoti goijjé, endilla manúicor abas loi loiyóre dase faida uthaibolla kucíc goródde yían beci golot. Kiyólla? Endilla manúicor abas loiyóre honodin faida no óibo. Só mor báiyain aziya, onora dekíyore aiyón né, onora dekón né? Yián to bos ekkán, onora só. Íba honnúa, zibáye hoódde íba terrorist group AA dase, Sai Uzi Doctor zibá niki U Thwe Aung asé, dui nombor zimmadar eriya Mog bagir. Íte hoódde Arkanor decóitta ókkolé dase azad goijjé dé, azad ziín niki zaga asé, nemre asé eriya, íinor mozaré dase ferecani háa forer. Beci hol goríyore boson diyore hoiyé, motolob ze zaga ín niki Mog bagi azad goijjé buli hoiyóre, azad goijjé de elaka asé, íinor mazé azad gorí baade moza hái fare de thaimor mazé ki gorá forer? Ferecani uçá forer, ferecani háa forer. En hoiyóre hone hoódde? Dui nombor zimmadar Mog bagir, e zimmadar zibá niki U Thwe Aung asé íte hoódde. Kiyólla hoódde? Pablik óite Mog bagire foila óñc diyé, ítarar dase bolbola baráiye, zaga zaga gáñthi ókkol, ítarar dase dattahana ókkol, folana ofis ókkol beggín baindé zut gorí. Toi zut gorí zettót mouka faiyé, toi yá dase mari mari pablik óite ekkuare Mog bagi óite cetta banar. Isarale zilla maijjé endilla. Te etolla mozar zagar mazé ferecani hár hoódde. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, toya do fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe goron ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don.